Esbonio cyllideb Cyngor Castell-nedd Port Talbot am 2024 i 25. Yn ôl y gyfraith, mae angen i gynghorau osod cyllideb gytbwys i gyllido eu gwasanaethau. Mae hyn yn golygu na fedrwn ni wario mwy nag yr rydym yn ei dderbyn. O ble mae'r arian yn dod? Mae'n cyllideb am y flwyddyn gyfredol 2024 i 25 yn gyfanswm o £376.6 miliwn o bunnoedd. Daw 76% o hwn, £285.2 mil o bunnoedd, gan Lywodraeth Cymru, a 24% ohono, £91.4 miliwn o bunnoedd, drwy dreth y Cyngor. Sut mae'r gyllideb yn cael ei gwario? Mae 37% yn cael ei wario ar ysgolion ac addysg, yn cynnwys gwasanaethau hamdden a dysgu gydol oes, gyda gwasanaethau cymdeithasol, iechyd a thai yn dilyn yn agos, gyda 30% o'r gyllideb yn cael ei glustnodi. Mae 12% yn cael ei wario ar wasanaethau ymgylcheddol, megis casglu gwastraff, ailgylchu, cynllunio a thrwyddedu. Bydd gwasanaethau corfforaethol megis cyllid, adnoddau dynol a gwasanaethau digidol yn cymryd 6%, gyda 3% yn cael ei wario ar gyfraniadau i sefydliadau allanol, yn cynnwys gwasanaeth tân ac achub Canolbarth a Gorllewin Cymru a'r gwasanaeth archifau. Bydd 12% yn mynd i gostau eraill, fel cymorth treth gyngor a chodiadau cyflog.